Agartala mein aake, Agartala re malik ke? Ei, Agartala re malik ami, Pradyot Bikram Manikya. আরে, এদিকে উনি চিৎকার করে করে কান মান ধ্যানদা ফাটিয়ে দিচ্ছেন খালি, উনি আগরতলার মালিক। তো আমি বলছি যে উনি যদি আগরতলার মালিক হয়ে থাকে, তাহলে সবার ঘরের কারেন্টের বিলটা উনার হাতে ধরিয়ে দিন। আমরা গরিবরা সবার কারেন্টের বিল উনি দেবেন। উনি আগরতলার মালিক। আর এদিকে সবাই চিৎকার হামার করছে, কারেন্টের বিল বাড়তি, কারেন্টের বিল বাড়তি। আরে, উনি আগরতলার মালিক, উনাকে গিয়ে ধরুন। Hwnkhe friends, ang o video nugwi tamo sana muchungkha, chini borok bo kwbangma Facebook thwngnai, joto kisu Facebook chini borok bo tongo he da active kwbangma, follower kwbang kwbang. Hinkhe bong borok khe tamo chini bubagra je samani abono reaction nugwi mane kisa mwnwi kothok funny atio talang tongbai khe chini borok rok, hwnkhe bongni kuno borokni borok kaisa speech rwmani Agartala malik, malik, malik hinwi rwlaimani Bangali, Bangali hinwi abono hwnkhe chini borok kebo reaction rwnai kwrwi, kebo abono kunu swnamnai kwrwi, kunu sanai kwrwi. Hinkhe hari, bong borok puila bong borok sao do, ampai chini bubagra sao ta bong borok sama phunugo nongno. ত্রিপুরার মালিক কে? ত্রিপুরার মালিক কে? আগরতলার মালিক কে? Hinkhe norok bo nukha nai ko, bong borok rok tam sai tong. Hinkhe o video no khe kebo chini kwbangma social media influencer rok, kwbangma follower kwbang, subscriber kwbang kwbang, kebo kuno sanai kwrwi. Mane tongo, but kom. Bongni hinkhe kwbang wngkha ta.